Mɔyaŋ kɛ tham. Share jɛ takɛ message mi go̱o̱rä bä lar ji̱ IO. Cikɛ raan IO ba tekɛ message mi lɛ rɔɔd na mi go̱o̱r latdɛ. Part of the news, but go̱o̱rä bɛ lar yɛ bia liŋ yɛ nuɔrä. Nɛnɛ bɛ wä kä ji̱ IO, mɛ ji̱ raan IO, naŋɛ bi thara wä nyɔk go̱o̱r bä. So there is nothing ma information cikɛ latdɛ. Cɛ la ba raar kɛ cäŋ däär ɛlɔ̱ŋ, but cɛ la tuŋ walɛ wä bä ba raar kɛ Sunday cäŋ däär, cɛ ba raar wä run. Cɛ ram mi ci lɛ yɔ̱r ɛn duɔ̱ɔ̱r. Na ba raar kɛ run waŋ, cɛ la ba raar kɛ thiaŋ, but go̱o̱r bä ba raar kɛ thiaŋ wänä kä US, bia liŋ bä yɛn ɛ kɔn tiakä chapter. Mɛ dee kɔn tiakä SPLA la duɔl yɛn kä SPLM-IO. Message mɛ lat mɛ thira mɔc rɛy a gäthädu, lakin naŋ jɛ kä wiak go̱o̱rä jɛ. Cuɔrɛ jɛ naŋ la bi wä nɛnɛ, ɛ personal. Ka ŋi̱ jɔ larɛ lakin guɛy jɛ, ɛ message mɛ bum. Mɛ derɛ ciɛ derɛ gɔaa. Mɛ go̱o̱r lat kä yɛ, yɛn ji̱ IO go̱o̱rä lat. Ca bi jany ɛlɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ bä jany kɛ explanation dɛ bäth, but the message. Mɛn bi rɔɔdɛ kuɛ share. Taban information ni wala tɔayɛ kɛ, cɛ riɛkdä, mɛn wala dee duundä, wɛlɛ wä ben run, bialɛ wä guic. Taban ŋän ŋä yɛn mɛ cɛ dit mɛ cɛ kueŋ la kueŋ jɛ kɛ meaning kä kueŋ jɛ kɛ ɣöö tɛkɛ ram mi lar ni jɛ riet ɛmɛ. Ruacɛ mɛ, wɛ kä ji̱ SPLM-IO. Yɛn i̱ kɔn ti ji̱ SPLM-IO ti kɔn in kuɛ SPLM-IO kuɛ rɔn mani intelligent ni kun. Jɛn kɛ mi a bä rɛydun ni mi a lar kɛ ji̱ Jubɛ ni. Jɛn kɛ mi a no̱o̱ŋ kɛ rɛydun ni mi a lar kɛ ji̱ Jubɛ. Ci mɛ panɛ jɛ ci kään kä kɛ mi ca lɛl panɛ jɛ dee wi̱i̱ yɛ dee käp kɛn. Ca nɛ discover, ci wi̱i̱ yɛ cɛ kään. A tɛt jɛn ɛ mi a nyɔk kɛ no̱o̱ŋ kɛ ni. No̱o̱ŋ kɛ rɛydun yɛn ji̱ IO, yɛn ji̱ IO no̱o̱ŋ kɛ jɛ rɛydun. Tia kɛ general ɛ, tia yɛ kɛɛl kɛ IO. General ɛ tɔ ca kɛ kɔ muɔc kɛ yio̱w ji̱ kumɛ. General te rɛydun yɛn ji̱ IO, muɔc kɛ yio̱w ji̱ kumɛ. General ɛ tɔ lɛt kɛ nɛ bum kɛ ŋa. Bä jiɔni yɛ ka rɛydun yɛn ji̱ IO. Kä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yɛ wuɔ̱ŋ IO naŋ kɛ kap jɛ kɛn kɛ däriɛn. Lakin kɛ kɛn i̱ ti kɔn tekɛ warɛga tɔ ti cuɔth tɔ. Cɛ kɛ warɛga nan ca gɔrɛ kɛn ci wi̱i̱ yɛt wen nɛ cɛ resign. Tuɔɔnɛ rɛydiɛn. So yɛn i̱ ti kɔn in kuɛ IO lɛ käpɛ yɛn go̱rɛ wun nɛ bia jɛ dik kɛ gɔaa rɛydun. Cɛ jiɔni yɛ cä kui̱ni jɛ lakin jɛ ri dɛn i̱ go̱r wä ba ko̱r nyuun rɛydun. Go̱r kɛ wun nɛ da̱a̱k kɛ jɛ ɛn IO kɛn. Tɛ guamɛ kɛn dee rɔn nɛ kɛn. Kɛ gua̱th ti kɛn ca dee rɔn nɛ chairman. Nɛ tɔ ka rɛydun. Ruac kɛn nɛ tɛ kɛ ti ca dee rɔn ɛ wi̱i̱ yɛ ti dee rɔn kɛn. Dee ni kula jiɔ kɛn cuɔrɛ wä ko̱r. Dee ni kula jiɔ yɛn kapɛ rɛ cuɔ̱ŋ. Dee ni kula jiɔ cuɔrɛ wä nhiam kɛn cieŋ lat kɛ kɛn nɛ wän. Ɛ ɣöö ci wi̱i̱ yɛt cɛ bä raar cɛ lar ɛ na nyieny. Ca go̱o̱rä kɛn. Ɛn ɣöö ci na advance go̱o̱r na wä Bo̱o̱r ca go̱o̱rä kɛn. Ku ruac kumɛ kɛ kɛ yɛn cuɔrɛ advance. Ruac na tho̱o̱c ca̱a̱ny nɛ kɛ ndu barɛ tɔ. Ku tekɛ telephone na tho̱o̱c ca̱a̱ny nɛ. Tekɛ telephone ni nyin ji̱ intelligence nyin ji̱ kumɛ ruac ji̱ kumɛ kɛ kɛ. Ndu ban tɔtɔ. Ndu ban tɔtɔ kɛ rɛydun yɛn ji̱ IO. Cä kɛ intercept, ca kɛ lat ŋa̱ ram mi gɔaa. Mi tekɛ Jubɛ kɛ ram mi gɔaa mi lɛt kɛn kumɛ yɛn kä jiɔ nɛɛkun ti ba ko̱r ba yara kɛn. Kä nɛɛkun ti kɛ ji̱ IO kɛ nuäärä. Yɛn nɛ tɔ go̱o̱rä kɛ rɛydun. Go̱o̱rä kɛ rɛydun nɛ tɔ. Go̱o̱rä wä bia kɛ luee bia kɛ jom lär yɛn mɔ cɛ gɔaa. Cuɔrɛ rɛy IO cuɔrɛ jɛ däk kɛ yɛn. Mi bia wä tɛkɛ dääk mi tɛkɛ ram mi bia than salahiyat woc kä kuäär kä bia than salahiyat bikɛ te kuäär cɛ gɔaa. Ɛ wä than länɛ ɛ cakɛ bi lät. Ko kua pila lɛlɛ kɛn wi̱i̱ yɛt. Ɛ cɛ dee ruac kä dee cɛ dee muc talimat. Kä jɛn ɛ CNC ɛn te di panyɛ jɛ ram nan mɔ acting CNC. Mɔ cɛ dee ruac kɛ dee cɔ ŋu ɛn wi̱i̱ yɛt mi ci dee ruac kɛ jɛ kɛ dee kä cɛ dee cɛ dee muc talimat. Nɔnɔ kä kɔn ma go̱o̱nɛ wä banɛ kɛ cɛ tɔl jiɛkɛ. Thilɛ ni kual cɔl jɛ CNC wä tɛkɛ riɛt kɛ dee cäŋɛ nɛn Salva la cɔl security meeting kä dee nɛ kɛ bɛ security meeting ɛ jɛn CNC bɛ security bɛ meeting bɛ cɔl. Bi kɛnɛ chief of staff. Cɛ lun ɛ ɣöö mi kɔn nuäärä ɛ tɛkɛ tep ɛ dee ŋuan ɛ kɔn thi̱n. Kä yɛn ji̱ IO ŋuan ɛ yɛn thi̱n kɛ ɣöö yɛn nuäärä ŋuan ɛ yɛn. Ɛ derɛ garɛ mɔ derɛ jiön ɛ nɛ jɛn ɛ cɛ bi te talimat kä dec. Ruac ɛmɔ cɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ nɛ tɔ go̱rɛ kɛ rɛy IO biakɛ jɛ. Cɛ bi jiön ɛ yɛ bä na kuɔth ɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa biakɛ jɛ yɛn ko̱ tiakɛ intelligent. Mä gɔaa kä IO ti ba la̱t ɛmɔ ba luäŋ ɛ kɛn ba luäŋ kɛ lɛn ɛ bar kualɛ ka̱m ni rɛy cuɔ̱ŋ kä riɛk ni wä nhiam. Riɛk kä ni wä nhiam kä bɛ ko̱r bɛ ŋa̱r ŋa̱r kä bɛ kɔn nuɔrä bɛ kɔn wi̱c. Nɔnɔ bɛ jɛ kä wä ruac kɛ kɛ piny lar jɛ kɛn kɛ piny kä ni pa̱raar ba lo̱n ɛ wä mɛ cɛ duɔ liŋ. Kä lar kɛ jɛ kɛ piny kä go̱r kɛ wä bɛ na muc kɛ riɛk bɛ tha̱a̱ kä riɛk dɛ kä ni ben. A lat dee nɔ ŋän dee tuaŋ rɛy nuɔrä. Lar jɛ kɛ wä ŋän nuɔr ka̱ŋä jiök kɛn jay wä lar. Thil ram mi cieŋ jiök ka iwä kuɛn nɛ ruac ɛmɔ. Nɛ wi̱i̱ yɛ dɔ̱ŋ kui̱ jɛ bä kä dɔ̱ŋ kuɛ jɛ na lakin kɛn lɛr kɛ piny na nɛ yɛ tɔ. Group ɛmɔ lätdɛ kɛ piny ruacɛ kɛɛl kɛ ji̱ kumɛ group ɛmɔ. Ruacɛ kɛ nath Ocay nɛ group ɛmɔ. Ruacɛ kɛ nath wur mi cɔal Garway Puɔ̱ny nɛ group ɛmɔ. Kɛ ɣöö mëë cikɛ fail kɛ ɣöö dee wi̱i̱ yɛt käp kɛ ɣöö tekɛ nɛnɛ bä tekɛ yɛt thi̱n kɛ ɣöö dee wi̱i̱ yɛt dee käp ɛ kɛn group ɛmɔ. Group ɛmɔ tɛrɛ ya iwuɔ. Group ɛmɔ tɛrɛ ya iwuɔ. Cɛ cuŋ kɛɛl kɛ Parkol. Kä cɛ cuŋ kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt. Group ɛmɔ jathin. Go̱o̱rɛ nɛ business, go̱o̱rɛ nɛ mɛ camɛ, jathin group ɛmɔ rɛy ya iwuɔ. Group in go̱o̱rɛ nɛ mɛ camɛ kɛ rɔadɛ pek kɛ ɣöö mi ɣɔɔ tëë kuän bɛ riŋ kuäth kuan lap jɛn. Kä mi ci kuän, mi ci kuän da̱k bɛ rɔ bar. Mi yɛ ciɛ ci ya iwuɔ tëë riɛk bɛ rɔ bar. Mɛ ci a i̱ ɣöö tëë riɛk bɛ rɔ bar kä mɛ ci a i̱ ɣöö tëë kuän bɛ riŋ thi̱n bɛ kɔn kui̱ŋ ti thi̱n camɛ jɛ. Jɛ ram mi kɔn mi̱th jɛn. Group ɛmɔ tiɛɛrɛ jɛ. Group ɛmɔ tiɛɛrɛ cäŋ kä jɛ rɔl di̱th kuɔrɛ kɛ luth. This time ti jɛ rɔl ba luɔth kɛ lia̱a̱ nath. Mɛ ɣöö ba gaat ba kä wunɛ kä ba na nyɔk jiök kamɛ köt cɛ gɔaa. Ɛ ɣöö yɛn go̱o̱r ni ŋa̱r kɛ yiëë gaat nuɔ̱ɔ̱rä yɛn jɛ rɔl tɔ̱tɔ̱. Cɛ gɔaa kɛ yɛn jɛ rɔl tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ rɔl hotel ka thi̱n. Ka thi̱n gua̱th in tekɛ thi̱n kɛ jɛ rɔl tɔ̱ cikɛ te piny. Kɛ te thi̱n rɛy hotel. Ram kɛl ja piny, jɛ ram in riɔk ko̱r thar Jubɛ, ram kɛl ja thi̱n, ja kuoth ɛ tɔk thi̱n ɔ. Jɛ rɔl da̱rä wä tɔk kɛ jɛ dään jɔk ɛ tɔk kɛ ŋuan tɔ go̱rɛ kɛ. Yɛn ja i̱ ɣöö ruacɛ kɛ kuɛ a convince. Jɔk kɛ mɛ lär yɛn mɛ jiɛkɛ. Kɛ kɛnɛ wär nɛ kɛnɛ wär nɛ piny kɛ ruac kumɛ kɛ kä moc kɛ yio̱w ɛ kumɛ. Moc ɛ gatkiɛn yio̱w kä Nairobi nä. Ɛn jɛ rɔl tɔ̱ kä moc kɛ kɛ yio̱w. Ɛ jɛ nan kual ŋar nɛ na ŋar ɛ tɛn. Jɛ rɔl tɔ̱ lueek kɛ yɛn jiay ɣöö ɛn lar ni yɛ lär ɛ käri ɛ kään ɛ tuɔɔk. Ŋa̱c jɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kun in ŋuan bakɛ miɛr thi̱n kɛ cakɛ miɛr thi̱n. Biakɛ la wä go̱rɛ yɛn kɛ duɔ̱p intelligent lakin lar ni yɛ lär jɛn ɛ kɛ nyuɔ̱n mi a benä. Jɛn ɛ kɛ mi a bee kɛ yɛn ɛ kä bɛɛ kä ji̱ kumɛ. Bɛɛ kä ji̱ kumɛ cɛ bä kä diɛrɛ cɛ bä Gatwec Puɔc ŋar ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ thöc ca ŋar kɛ lɔ̱ŋ kɛ kɛn gat tɔ̱ gat tɔ̱ ŋa̱c kɛ Gatwec. Ŋa̱c Gatwec Puɔc ɛ kɛn tekɛ good connection Gatwec Puɔc tekɛ good connection kɛ thöc cany. Ɛn gat tɔ̱ tekɛ good connection kɛ thöc cany tekɛ good connection kɛ Gatwec Puɔc. Jɛ rɔl da jɛ rɔl lat ti. Jɛ rɔl ti kuën yɛ ti tekɛ connection mi gɔaa kä ŋa̱c kɛ. But there is no need ɛ wun nɛ bä raan bɛ expose tɛri mɛ bä kɛ expose gɛ ma bi bɛnɛ. Yɛn nɛy ti kɔn in tiakä Western world mɛ nɛy ti kɔn in tiakä Uganda kɛ Kenya kɛ Ethiopia kɛ Sudan tiɛrɛ kɛ nɛy tɔ. Nɛy tɔ tiɛrɛ kɛ. So kam inan kɛɛr yɛ kä ni tuɔɔk kɛ ko̱r mɛ ko̱r mɛ jiäk ni kɔn dial wanɛ wä fail fail kɔn dial kɔn nuɔrä. Ciɛ kɛ la go̱r nɛ dee na fail la go̱r kɛ nɛ dee na fail. La go̱r dee na fail go̱r kɛ dee contract mi kul thanyɛ kɛn. Kuɛ kɛn te wi̱c jɛn kɛ contract dee ba thanyɛ kɛn. Mɛ akɛ jiɔ kumɛ ɣee ba yɛ muc ɛ contract mɛ mi yot mɛnɛ dee ko̱r dee kaw cuɔ̱ŋ dee contract dee thanyɛ kɛn. A jɛn ɛ go̱r kɛn ɛ dee yiey nɛ dee kɔn ya nä dee kɛ wä lɔɔr kuɛ ca ŋi̱cɛ kɛn. Kuɛ ɛn ɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛn kɔ la wan a pucɛ kɛn kɛ wä contract ɛ jɛ thany kɛ. And we don't want that anymore. Min dee lar yɛn ɛ di kɔn mi cuŋnɛ yɛ kɛɛl kɔn nuɔrä mɛ cuŋnɛ yɛ kɛɛl kɛ wä nɛ go̱n ɛ ni wä ga nuɔrä. Bi cuɔydiɛn bɛ thuɔ̱ɔ̱c cakɔ go̱n ni position ni. Kɛn go̱r kɛn ni position go̱n ni gua̱ mi̱eth kɛn koci ɣɔth thi̱n mi̱eth kɛ kɛn ni pa̱ny mi̱eth kɛ kumɛ. Kuakɛ lɛ muɔc yio̱w Gatwec Puɔc kä muɔc kɛ yio̱w thöc ca̱a̱c. A jɛ ni ca rɔ jɛ kɛ ɣöö tekɛ connection ba ran a ka̱n muc ba ran telephone muc kɛ yio̱w. Kä bɛ bä jiök wän mɛ raar mɛ ŋänɛ ŋänɛ te mɛ nɛnɛ. Ɛ ko̱rɛ mɛ ta̱thi̱n SPLM kä jɛ ni ran SPLM mi ciɛ guic mi ruac jɛ. Biɛ jɛ ran SPLM diɛl. Lakin lo̱kɛ wä piny kɛn gar kɛl tɛ piny. Kɛ lo̱kɛ wä piny kɛn ɛ mɛn biakä wä go̱r biakä jɛ. Jɛ rɔ lɛ tɔ go̱r rɔ bia go̱r biakä jɛ. So cɛ jiön yɛn nɛ tɛkɛ ɛ ba na pär yɛ ba nɔ tɛkɛ ni ti jiɛ ti a rɛy dun yɛn jiay wä go̱r kɛ. This time thilɛ päl. This time thilɛ päl ca wä maarä kɛ ŋa̱th. Maari kɛ Dɛn Tuaŋ, maari kɛ Riek Machar, maari kɛ Gatwec Duel, maari kɛ kɛn däk na ca bi nhɔc ji̱ ɣöö bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ li̱w kɛ kui̱du cɛ bi gɔaa cuɔ̱nɛ jɛ nyɔk kɛ nyɔk. Ca bi nhɔc ji̱ ca wä mi kɛ mi ji̱n jɔrɔl mi di̱i̱t ɛ bi na li̱w kɛ ci lɔr kä ji̱n kä ji̱ nhɔk ni lia̱a̱ nath ci dee bi nyɔk kɛ nhɔk. Ba la riet kɛ ji̱ waandu nhɔk jɛ wä na nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ cieŋ kɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba lar. Ya gɔaa lɔŋ nya kui̱c ciök jiɛn ba la lakin tɛ ŋut ɛ kɛn ɛ päl ɛ riɛk kual ɛ la ni jɛ riɛk jathin ɛ riɛk cɛ jiɛn ɛ kɛ Jubɛ riɛk jathin ko kuakɛ to kuakɛ ta̱a̱ ba wä kɛ pay ɛmɛ kɛ liw mɛn ɛmɛ wal ni yɛ wä wi̱i̱ yɛ dee go̱r kɛ wä. Ɛ ba dir ɛ ba kidnap gat kɛ lat dee jɛ kɛ wä ŋa̱th ɛ nu nhɔk nuɔrɛ. Kɛ wä duŋ ɛ radiɛn ki jay wä dɔ̱ŋ ca dee ŋal dik lakin cɛ ŋal dik. The same thing mɛ cä ŋal dik ɛ walɛ mɛ naŋ ɛ jɛ very serious in jay wä cä kui̱n jɛ lakin tiɛrɛ kɛ nɛɛkun go̱rɛ wä bia kä go̱rɛ gɔaa. Go̱rɛ bia go̱rɛ gɔaa nɛy tɔ. So cä muc ni kɛ tamu cä muc ni na diaal tamu lakin tɛ nɛy ti jiɛ tiarɛ idan go̱r lieny kɛ. Jɛn diɛ lar yɛ jɛn in ben ŋäran nɛn jiɛk ɛlɔŋ ko̱ yio̱w cikɛ cupä kɛ. Ɛma 1 million ɛ ca dee käm nɛ wi̱i̱ ɛ ca nyɔk käm kɛ kuakɛ lɛ jiök kuacɛ kɛ wi̱i̱ yɛt. Kuakɛ lɛ jiök gakɛ kɛ wi̱i̱ yɛt kuakɛ lɛ jiök lial nɛn jɛn te warɛga nɛn fake nan ya gɔr mi ca lat nɛn ci wi̱i̱ yɛt cɛ resign bɛ kä kɛ. Kɛn kɛ kɛɛl kɛ thok cany kɛ wä lar kɛ propaganda diɛn kɛɛl kɛ thok cany nɛ yɛ tɔ. Bɛ kä kɛn jɛ rɔl tɔtɔ. Yɛn jɛ rɔl tiɛɛr rɔɔdun wunä ca yɛ ŋic cɛ ta̱a̱ nuɔrä mëë wal mëë la kuec kɛ malumat. Mëë la ŋar a thilɛ ŋu malumat ka yɛ mi lat bi na mɛr ka yɛ mi lɛn thilɛ mi cɛ ma lat thi̱n kä ciɛ lar kɛ piny. Kurun bi na wä pär kɛ ciɛ lar ji̱n. Bi duɔl lar kɛ piny ba i̱ päl kä nuɔrä bi duɔl lar kɛ piny ba i̱ päl kä nuɔrä cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Tëë kua lar mi dan mëë tëë kua lar mi dan mëë wä na rɛk a tum cakɛ bi nyɔk päl yɛ nuɔrä. Ŋän ruacɛ ŋän nuɔr. Ci nɛɛkɛ bi nyɔk päl yɛ ca wä ti ka i̱ wä kua i̱ wä kui̱ kap ji̱n kɛ wuc mɔn kɔn nuɔrä bi kap nɛ a i̱ wä kɛ wuc a. Jɛ lar kɛ ji̱ gɔaa nɛ walɛ mëë. Jɛ lar kɛ yiëë gɔaa i̱ wä kap nɛ yɛ wi̱c nɛn ɛ dhatu. Jɛ lar kɛ yiëë gɔaa a raan ci kok ni wä lia̱a̱ nuɔr mɛ li̱w nuɔr nakɛ nuɔr kɛ kui̱ a i̱ wä nhɔk nɛ yɛ. Pal kɛ yɛ mi̱eth mi ci mi̱eth ben ba pal yɛ mi ci ko̱r ben bia pal na cɛ gɔaa. Lar kɔn ni yɛ lar at this time. Thilɛ mɛ ba nyɔk kɛ pal yɛ. Ba la rir kɛ yɛ dogri. Tëë kɔn ɛ ci tuɔɔk ca rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk. I'm telling you, 2026 ɛmɛ ca rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk a nuɔrä mɛ wi̱i̱ but ɛ ka nhiam nuɔrä ka nhiam däk ɛ ɣa̱c ɣöö jɛn kɛ ka nhiam nuɔrä ba ŋot ŋot ɛ kärɛ ni däk ɛn dhɔr. Ka nuɔrä mɛ wee kun ɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ ɛ jɛ rɔl. Mi wee kun ni wun nɛ bɛ ni gaat nuɔ̱ɔ̱r ma bɛ nyɔk ni naŋ jɛ wee nyɔk kɛ kɔ̱ la wee kuɛ lɛ thal. Ba ŋuur jɛ rɔl mɔ ŋuur dɛ kärɛ a kärɛ ni̱n kɛ ni tim yɛn tiɛɛr rɔ yɛn jɛ rɔl. Jɛ rɔl ti kɔn tiak hotel ti kɔn. Jɛ rɔl ti kɔn te piny. Jɛ rɔl hotel mi wurɛ kɛ yɛ ŋuɔ̱t kɛ. Ɛn jɛ rɔl mi te kä hotel mi nhɔk ta̱a̱ hotel. Kuɛl nhɔk bia li̱w piny thɔŋ mi ŋuɔ̱t yɛ jɛ rɔl mɔ. Ɛn a ci ŋa̱r kɛ pa̱nykiɛn. Ɛn a ci ŋa̱r kɛ pa̱nykiɛn. Ka nath ci na dee ŋa̱r kɛ nak kɛ. Kä ti nyuur kä hotel mi riek ben la wi̱i̱ kɔn cam ni jɛ ji̱n kä mi ko̱r ben bi rɔ bar. Ci nɛ go̱r ni kɛ nɔ in muɔr. Nɛ ŋɛn dɛɛk mi wa wä piny mi wa rɔ bar ko̱r cuarɛ ŋɛ nyɔk go̱r. Ɛn a ci ŋa̱r kɛ pa̱nykiɛn. La ni yɛl ɛn a ci ŋa̱r pa̱nykiɛn. Ɛn a ci ŋa̱r pa̱ny gan. Ka dap kɛ riɛm. Ka dap kɛ riɛm ni kɔn li̱w dap kɛ riɛm. Nuɛr kɔn bok ɛ tayar dap kɛ riɛm. Thi ram mi dap kɛ, thi ram mi ben nhial. From Bentiu to Pangak, from Pangak to Lɔw, from Lɔw to Jikäny. Thi ram mi dap kɛ, thi ram mi ben piny kɛ rɔ ran dap jɛ tet. Thi ram nɔ lia daman kä thi ram nɔ lia gat kɔn lende. Bala nɛn ci ni la wee yɛn thi ni li̱w ɛn ko̱r. Kɛ yɛn thi ran gat mi li̱w, kɛ yɛn thi ran gat nyiman mi li̱w ɛn ko̱r. Ɛn ɔ ci ni pälɛ wee. Lakin ca na bi nyɔk kɔ. Ca na bi nyɔk kɔ. Ca na bi nyɔk kɔ cɛ lar yɛ. Bä yɛ expose tɔwal mi da la gon arɛ bi na ga bi na thilɛ ram ba rɔ rɛy nuɔrɛ at this time ba yɛ expose rɛy nuɔrɛ bi lɔ jun thuɔ bä yɛ expose bi lɔ jun thuɔ. Ci duɔth ni ciötkun. Lakin cɛ pälä kɛn te pa̱ny kä pälä yɛ kä pälä yɛ kä kɛ wä plan. Mi cia lar kɛ, mi cia lar kɛ telephone ni kɛ ji̱ kum mi kual nuŋ ni jɛ ŋä plan mi ca jɛ kä yio̱w kɛ. Ca mi yio̱wkun kɛ yio̱w kɛ yio̱w South Sudan. Ca mi yio̱wkun. Ca mi yio̱wkun gua̱th ti ya tɔ̱w thi̱n ca mi yio̱wkun thi̱n. Jɛ lar yɛ gɔaa ca mi yio̱wkun. But cuɔrɛ ka nuɔrɛ cuɔrɛ go̱r bia na wä jiö tɛkɛ di mi ba daak kɛnɛ CNC. Ɛŋu wa däk ni wä yet. Nɔnɔ bi dan jakɔ lär kä wä luny. Mɛ kulɛ jiɛk lɔc wä luɔnyɛ ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Kɔn nɛ kɔ la juɔcnɛ kɛ kɔn mi dan jakɔ lär kä wä luny mɛ dan mɛ ca wä luny go̱r dee wä luny la governor. Cuɔ governor kualɛ go̱r cuɔ tɔ̱a̱c kä hotel wä kulɛ tɔ̱a̱c kä hotel. Cuɔ kulɛ päl kua wä luny lɛ wä riir. Nɛ kɔn kä rɔɔdan cuɔ wä luny riir. Cuɔ wä luny riir mëë ci nɛ ruac thi̱n gaar ŋu jɔrɔl mɛ a tɔ̱a̱c kä hotel wa go̱rä jɛ mɔ. Cuɔ raan wä no̱o̱n kä hotel kɛ wä näärä kɛ wä maarä kɛ jɛ cuɔ bɛ kueŋ lap governor duŋ Makal. Cuɔ kiir wä jɔ la lo̱o̱k wä luny. Ɛn kɔn lɛr ni na ŋa̱c yɛ secret nɛ kiɛn mi kui̱ te pa̱ny dee cieŋ da da̱k lo̱o̱n wä bi cieŋ da̱k. Nɛ tëë riɛr kɛ jɛ wun ɛ ca wä luny bi kuany lap governor kɛ nɛ kɔn. Kä kɛ nɛ ji̱ a i̱ ɣöö kä ɣöö riɛr kɛ jɛ wä luny ca dee kuany lap governor. Kɛ wä luny bia kuany lap governor ni dan. A te pa̱ny dee ko̱rä kɔn dee kuɛ̈. Lakin cuɔ riir. Kä riir nɛ kɛn tha̱a̱ŋ riir nɛ kɛn i̱ nyuat wä riɛr kɛ ni. Ɛ ca wä yɛt ɛ ca dee mɔ kɛ talimat. Ɛ talimat cikɛ dee jiɛ talimat kiɛn cɛ dee tekɛ kɛ wä yɛt ŋu kä CNC. Ɛŋu ci talimat cikɛ dee tekɛ kɛ jɛ wä yɛt kä CNC kä ca kam lar Gat Macar. What is different dee diɛn Gat Macar? Kɛ wä ca go̱rɛ wä yɛt bia ŋɔa cam ɛ jɛn der lɛl na. Man ca bo̱r jɔk ti. Malɛ man ca bo̱r jɔk. Gala. Malɛ, malɛ mama. Network dee jɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ gat tuaŋ gat dee kuäär malä puɔth ji̱. Kɛ län mi di̱i̱t lat ɛlɔ̱ŋ. Thank you, mama. Thank you. Thank you. Ala wä dee jiɔŋni ji̱ di kɛ ruac ji̱ ci lat ɛ ala dhɔran ŋäc kɔn ɣöö mɛ jɛ ko̱r ɛmɛ tämɛ ba ku tɛɛr kɛ Kuoth. Ram mi jɛn i̱ go̱r yio̱w a ku pel kɛ yio̱k kɛ kɛɛl. Wun mi cual i̱ Riɛk Macar dee a warɛgak dee a wä lo̱ŋ a gua̱a̱r i̱ di̱t i̱ bɛ jiäkni kä media gua̱a̱r mi li̱w ni jɛn kä thiec jɛn. Ɛ te ni jɛ dee cucä. Ni ɛ Doctor Wi̱i̱ Bɔndɛ a ŋa̱c kä wut ɛ dan ɛ pay ruac jɛ rɔ lan ɛ pay ruac gua̱a̱r mi kä Kööbä. Ɛ mi yɛn i̱ kumɛ Nuäärä ram mi kum nɛy te mani ɛ Doctor Wi̱i̱. Cɛ rɛ mi ca lat cieŋ ɛ kɛn general kɔn. General piny gɔw kɛ. General ti kɔn. General ti di, general ti di ti nyuɔn ko̱ri gua̱a̱mɛ ni, cɛ pakä ca ciöt kɛ lat mɔ Kuoth kɔn nɔŋ ciöt kɛn ɛ ban wä kä live video kɔn dial ban rɔ kɔn ni a kɛ jɛn Facebook ni mɛ ban wä thi̱n. Mɛn ɛ mɛn wuni kɔ cɛ liŋ kä ji̱ tɛk kä cɛ liŋ kä Nyaret. Rot ɛ Nyaret cia mi gual alɔŋ ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ dhɔr ca bi däŋ ni jɛ kɛ ci Kuoth Nhial thiak ɣöö ci duɔth thiak ɛ kuän. Ɛ ci kuän thiak dee kulɛ bi nyuɔn ɛ cɛ thiak. Ciöt kiɛn ka thil wala mi wun ŋɔ yɔrä kɛ person wa thuɔk ruac. Gua tɛ network dee jiɛkɛ. Cakɛ bi lat te de pany go̱o̱rä kɛ cuɔt lat te pany ko bi ba kac kac kɛn cakɛ nɛ kɛ cuɔt kɛ lat te pany ko cakɛ jɛ kɛ yio̱w. Ŋa̱c kɛ mɔ yio̱w ya cakɛ mɔ gua wa jɛ yio̱w cɛ ŋa̱c kɛ. Ŋä jɛ ruac dɔɔrä ŋä la ruac kɛ evidence ruac mɔ gua ja yio̱w kɛ. Ɛ dee nya bur jiök, dee nya bur jiök thilɛ mi tɛɛr ro̱l mɛni ruac kɛ thuɔk. Ca yio̱o̱kiɛn wä ja̱ tho̱o̱c ca cakɛ jɛ kä kɛ tho̱o̱c ca cak yio̱o̱kiɛn kä bä kɛ tekɛ thi̱n. Wukɛ lɛ ruac kä wen ɛn ɛ wi̱i̱ yɛn cɛn cɛn rɛy dee moc kɛ talimat. Kɛn ɛ thi̱n nɛy tɔ̱. Ɛ ya ruac ni kɔn ɛ jɛ wi̱i̱ yɛn da̱a̱ lät cär kɛ lɔcdɛ koc jɛ ram ɛ a ba̱ny kɔn ɛ gat ma car ba ko̱r mɛ tɛɛr kɛ tetdɛ mɛn ɛ thuɔkdɛ. Tɛɛkɛ ram mi derɛ kuany la kuɔr kä derɛ jiɔ dee ni cikɛ bi dee ni cakɛ bi ruac ku ruac kɛ piny ruac kɛ piny. Kuakɛ lɛ jiɔ kumɛ kiɛɛr yɛn ɛ dee ni ɛ wuɔyɛ kɛ wi̱i̱ yɛt wi̱i̱ yɛt bi ba kulɛ wee yɛ nuɔrä ɛ ca juɔrä mɛ ca wä derɛ kɛn ca wä. Ɛ cɛ bi tuɔɔk cɛ bi tuɔɔk. Banɛ ruac ni kɛ tet General la wut mɛ cuali Marial Gatluak ɛnɛ. Banɛ ruac kɛ muɔc ma ruac kɛ wut mɛ cuali Thɔrɔ ni tëë ci rɔ lat kɔ kɛn General tëë tuɔɔk ko̱r mi ko̱r nhiam ɛ wut cuali Marial puɔth jɛ lɔŋ. Ya nɛnɛ jiɛkɛ jɛ rɔl ti kɔn tekɛ hotel ca mi jiɛ cɛpɛ kɛn ko tekɛ mi̱th kɛn bɛ cikɛ wä kä Par Kulo kɛ wä kä Par Kulo kɛn. Kä cikɛ wä kä diɛrɛ kä lokɛ wä kä diɛrɛ kɛn kä lokɛ wä kä kumɛ kuan a riɛrɛ kɛn därɔ. So jɛn dee lar nɔnɔ ŋän bɛ lar yɛ bɛl frankly gɔaa nɔnɔ a ba diɛn la thok nɛn li̱w ni ka nuɔr cuɔt a rɔdan buɔth kä mɛ run bina la wä ka thin kä bina la wä pel thin cɛ gɔaa. So jiɛkɛ yɛn jɛ rɔl nuɔ̱ɔ̱r tɔtɔ please tiɛr rɔdun cuɔr jɛ nyɔk kɛ nyɔk ni cɛ kɛn mɛ cɛ kapɛ yio̱k kum ya yio̱k kun cam nɛ mɛ ca pen mɛ yio̱k ni mɛ yio̱k kɛ yio̱k South Sudan cam kɛ. Kä mɛ kua yio̱k kɛ cam kɔn jiɛ duɔl yɛ yio̱k ni ciaŋ cam mɛ yio̱k kɛ mɛ ŋuci ni la rual kɔn jiɛ raarɔ kä duɔl yɛ yio̱k every Friday duɔl kɛ yio̱k na. So da ko̱dɛ mɛ cuc kɛ duɔl yio̱k ni mɛ ca lɛ mɛ ni suɔr mɛ tuc kɛ thuɔl ni wa de ci na cuc kɛ duɔl yio̱k ni kä mɛ cam kɛ yio̱k. Mi lɔ cuɔm ni yio̱w jäŋä kɛ wä mɛr yɛ thok ca nyɛ million dollar bäkɛ däk yɛn a math. So ɛn jek ni lɔ jek kui̱ kɛ wä duɔr mi lɛr kɛ jɛ na kä kän tuɔ la go̱rɛ bɛ thaak kän tuɔ bɛ da la baŋ kän tuɔ. Jɛn dee lar yɛn nɔ. Jɛn dee lar yɛn nɔ. Maari kɛ ŋä ji̱n dee maari ji̱n gar gua̱l len kä leri mi yɛ kɛ nɔ. Kä bi maar kɛ ji̱ kä ca rɔ bi liŋ. A ji̱n gar wac dee ji̱n gar nɛɛr a ji̱n ma̱th dee ca rɔ bi liŋ kɔn ji̱n mɛ leri kɛ ji̱n ca rɔ bi liŋ. I don't care about the ji̱n maari kɛ ŋa. Maari kɛ ram mi di̱i̱t maari kɛ ram mi tɔt maari kɛ kuoth a dee ŋä kuoth maari kɛ jɛ kuoth ca ŋä kuoth a ram ŋä ran ciɛ yɛ. Cia ka nɛn dee na lɔr kä nak kɛ ma nɛn luɔm kɛ ma nɛn ja̱a̱ŋ kä luɔm kɛ na lar kɛ ti jiɛ ja̱a̱ŋ kä bia na bi nyɔk kɛ wun nɛn na kɛ riɛr jɔw mɛ. Ko̱r wɛ nɛn gɔaa ŋut go̱r bia ko̱r nyɔk riɛr ɔ. Ma rɔ thin. Ka kɔn kueth lakin bä kueth ma rɔ thin yak. Derɛ ko̱r bɛ nyɔk kɛ riɛr jɔw wä ca wä tɛkɛ dee mɛ ba wui kä ŋa ba ɛ ti tɛ nɛ ŋa wä thin. Ma wui yɛl ɛ kiɛl kɛn ɛ jɛn kuɔ dee ni mɛ ca kuany ɛ gar ɛ jɛn gar ma car kɛ mɛ ca kuany ɛ wui yɛt acting CNC ma tɛ thin ɛ acting dee acting ɛ chief sir ma tɛ thin kɛ lɛr kiɛl kɛn ɛ wui yɛt. Kä ma wä nan kɛ ma nan kɛ cuɔrɛ wi̱c ram kɛl cam bia ram kɛl pälä kɛ wä mi ɛ wut wärä. Ba lar ba kueŋ wi̱c dɛ CNC mɛ pälä ba burä wä ɛn dirɛ ɛn chief of staff ba bur tɛ tɛ det ni kɛ tɛ wä yɛ nan go̱r wä mɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ duŋ wä yɛ lɛ mi nan ca wä dee käp mi go̱r kɛ wä bi wä wä yɛ nan la kam kɛ yio̱w kɛ wä yɛ lɛ mɛ la jiɛn kɛ ba kɛ rul buny ni bi rɛ bi wä diɛrɛ mɛ bäkɛ lar thikrɛ nɛ kun ya cuɔr naŋ wä kɛ ruac in di jɛ yak. Ɛ duŋ wä yɛ lɛ mɛ go̱r kɛ wä ba naŋ rul buny ni ba naŋ ni kɛ na ma kalɛ jɛn derɛ ŋɔŋ na jɛn derɛ wä la ni wä yɛ lɛ bɛ thit ta lɛ mar kɛ ji̱ kɛ bi wä ji̱ bi ni kun kun lät bia na kun nä kam ba na kun nä kɛ wä yɛ lɛ mɛ dundun. Wä yɛl mi thop ɛ yɛn. Wunɛ yɛn ka ruac cɛ gɔaa wunɛ yɛn binɛ ciöt ku lar yɛn wunɛ cɛ gɔaa yɛn. Cuɔ na mɛrɛ kɔ yɛn jɔrɔ nuɔrɛ kä thimɛ lär yɛn. Kalam farak yaki. Ɛŋu la goro bina ŋɛny lɔrɔ bin ŋɔ bina den na takai bila nɛmɔ kä gaŋ ni lena duŋ jäŋ. Bi duŋ jäŋ cie ba lɛl bia na nyɔr ya jɔwɔ. Mɛ gɔaa dee cop kä yɛ ko ŋa̱c yɛ ŋuɔt ɛ jɛn ɛ gua̱a̱r tiathin. Ɛ jɛ cop kä yɛ ma thiec jɛ mɛ yɛn gaat ti kɔn nyuɔn ɛ ɣɔɔ. Jɛ cop kä yɛ. Jɛ cop kä yɛ nɛ kɔn nyuɔn ɛ ɣɔɔ. Kalam farak ya fi. Ci ran dee frustrate di gaar kä dan lɛr kɛ ko̱r mi gɔaa mi lɛr kɛ ni gɔaa dee wä bä dee ba salahiyat wä kä ŋu bä bi lɛn ni jɛn ni ba dee wä kä ŋu cɛ dee bi mu talimat ŋu cɛ dee mu talimat wä yɛ dɔ. Cuɔr jɛ nyɔk. Kan dun ɛ wä ŋa̱c wä ruɔn ni jɛn thin. Binɛ yɛn guɔr mi cia thap dun mul. Kɔn wara. Kalam farak sakit ya. Gara bia pala ka gara.